Mae cyfrifiadureg yn newid popeth. Mae oes deallusrwydd artiffisial wedi cyrraedd ac mae sawl diwydiant yn profi chwyldro. Yn wir, mae mwy o gyfleoedd cyffrous ar gael nawr nag erioed o'r blaen. Bydd y cyrsiau BCS rydyn ni cynnig yn Prifysgol Bangor yn eich paratoi at yrfa gyffrous yn y sector technoleg. Dwi'n darlithydd mewn pwnciau fel dylunio gemau cyfeiriadur a deallrwydd artiffisial, a felly mae y fath o ymchwil yn dod i fewn i'r dosbarth hefyd. Felly o game design yn y blwyddyn gyntaf, AI yn yr ail flwyddyn, computer graphics yn y trydydd blwyddyn. Erbyn y trydydd blwyddyn, da chi efo naws a gallu i gallu creu prosiect fel hyn eich hunan. Dwi'n wrthi wneud PhD yma ym Bangor yn ymchwil gweithredol sy'n edrych ar lwybro cerbydau trydarn ar gyfer danfoniad milltir ganol. Mae astudion Bangor wedi agor nifer o ddysau i mi. Yn fuan byddai'n teithio i Montreal, Canada i gweithio efo Professor Michelle Gendreau, sef yr ymchwilydd gorau yn y byd yn y maes dwi'n astudio. Mor cyffrous. Be dwi'n mwynhau fwyaf ydy'r cymuned. Gen ni myfyrwyr PhD sy'n gallu helpu chdi yn y labs. Mae hwnna wych oherwydd maen nhw wedi mynd trwy un proses â chi. Mae cefnogaeth gan y staff yn gwych. Maen nhw rili fodlon i helpu chi. Bydd y cwrs yn canolbwyntio ar sut i fanteisio ar dechnoleg dysgu peirianyddol a thechnolegau deallusrwydd artiffisial eraill, yn ogystal â thechnolegau delweddus wedi cael eu creu ar sail ymchwil. Amcan y cwrs yw sicrhau eich bod chi ar flaen y gad yn yr oes wybodaeth. Dwi'n gwneud pethau hefo Internet of Things a Artificial Intelligence. Dwi'n gweithio hefo pobl yn Denmark a drost y byd. Mae cwrs yn heriol ond mae'n werth chweil. Yn ail blwyddyn fi rwan, dwi hefo modiwl Industrial Project, lle da ni gallu mynd i M-Spark, gweithio efo busnesau local ac da ni gweithio mewn tîm hefyd, so da ni gael sgiliau mae cyflogwyr yn edrych amdan sy'n gwych. Mae ymchwil yr acemydyddion y fydd yn eich addysgu yn lliwio technoleg y dyfodol, a does dim amheuaeth y byddant hefyd yn dod ei arbenigedd i'r ystafell dosbarth. In this school, we base your final year project based on our industrial collaboration with global companies such as Airbus and Air France-KLM. This will give you a hands-on industrial experience on real-world problems. Y cyngor sydd gen i unrhyw un sy'n meddwl dod i Bangor i gwna'r mwyaf o'r cymuned anghygol sydd yma. Mae pawb mor croes ar gael, mae'r darlithwyr yn cefnogol iawn a wneud i ffrindiau yn syth. Ymunwch â ni i lunio'r dyfodol.